Tai au manuia mai lau Samoa Entertainment TV ya pia. Wala tali se lau tau sanga talo na nofo ia whanua o ile vā o le fio anga o le whangoa li ima paia i savai. Ayo o mai le asole nei, o le whaale tonu tele lava o na ainga o lo nofo o le uti o le suavai. O le taimi ua ola le paipa, o le asa ua na o le tulu ma la matia ai pea le soifua maloloina. O na ainga ele ngata o lo o yaita ngata mātutua ai o whana wa onga ma le autola vau. O le vai aso neina o tātou silingi ai se vaenga o ainga o nofo i nā pitonu mata ua. O le whaale tonu o lātou nofoanga i le suavai i talu, e le mawhai o nā e atu le vai i o lātou whale. Ai o le whaale tonu tele lava o le mamau o le whaatatianga o le o ngā paipa au tū, a le pulenga o le suavai po le malo. E na o le awala ta vale mautū lava le malo e so solo i le o ngā paipa le ale malo. O ainga tau mamau mai le o ngā paipa au tū le malo. Le aia o mai nei o lo ofsanga i pea ma le whaale tonu o le suavai maua. E si lia li se lau o fe paipa e whaata watu, e te taia ne ai se suavai. Ai o atu le ofe i le whale ai ua le a e atu fu i le suavai. Ma wha awa wai lava le polonga o ainga o lo no foia na vaenga o le awala. Mai le vavau e le va o le whangoa li i paia. Ua tofu ta maitane vai le tele o ainga. Mai mea alofa malo mai fafo. Ua fsosoani ainga nei e teu iei suavai. Peita iwa mōli mawina. E le umi fo i ona teu suavai talu. E sao iei namu matu ufuai. O se afianga fo i mōli soifua maloloina. Na sao noa le tamao lea vai ai. E uia le o taimi uma. E mauai se vai mai paipale malo. Ai o le whaafitai tele lava. O lo umomoli atu i ainga e ana whanua o lo whaata tia nea ia lato ofe. O ainga o no foia ia vaenga o awala. Ua mautu o lato maota. Ua iai whale ta ele i to tonu o whale. Ai o lo o asu lava le apa i le tele o taimi. Talu le whaale tonu o le suavai maua. Ua talu sangaina ai se fina ngalo le malo o tula i mai nei. Mo le wha o atu o ngā paipa au tū o le malo i lea vaenga o mana o mia i tele le suavai. Inisi o tala. O le maeu o le tali malo o mai e le mamalu o tangata Samoa ma le malo o New Zealand au mawai le motu i saute o New Zealand. Lea na mōli mawina e le fiongan pāle mia la au le mali tōpula ta i vaumalan au malanga atu le vai asanei. O vaenga i o le ansia singa e au fia ima le fia feilo i atu ta i tai o le malo i whanau whai ngā ruenga whaavai taimi. Alo tātou tunu o ngā rulue i nā vaenga o le motu pito i lalo o New Zealand. O le isi tu na mai tawina i le ansia singa atu i Samoa o le whaola ola i pea o le tātou ngana o anga i whanua matu a Samoa o le ofa o ngā i so i fuanga o sa uma ma mea whai a inga Samoa i vaenga mamau o New Zealand. Na langona fo ile amana ia aloa ia i saunoanga le taitai o le malo ai o lona mita i whamanuianga ua ausia e o tātou tangata po ofea lava e iai e teu fatu pea Samoa i fatu mamafofau. O le tātou matawhaioi o le tuuli mātu lea i au ngā tūpulanga o le lumanai. O le porkalame lea i Blenheim i le motu i saute o New Zealand o le atau la i tonu lava i le au whai ngā ruenga whaavai taimia Samoa. O tangata e ana ngā luenga po employers ma tai o nuu o iai e avatu sao i lava le tala i a Samoa. Ai o le mawai fo i o le awa noa o tai o Samoa i whilo iai ma tai o whale whai ngā luenga ma mai moa i whaatoanga ma le lato fo i whale su e o meta o whaatoanga. I vaenga uma ia o le malanga ta amilo a le fiongal pāle mia lea nā Wheai, Hawke's Bay, Wellington ma whaigwane ai i Blenheim. O tau whaai ui ui fo i le masina le nei o Iulai. Ai na mōle mawina le whaai titi o sapalai le maketi i le masina wa mawai atu o Iuni i le sefulu ono pasene. E tusa ai ma wha maumau le ofiso whai numero wha maumau. Wha tusa i le masina o mei lumatu. O le whaai titi o sapalai o tau ma wha mau le maketi. Talu le la iti o ulu maukeni o talo ma whaai. Wha tusa i le masina o Iuni o lua olua lima. Sa whaai tia fo i le tusa o le tolu se fululua pasene. O mai ta wina i le si tia o le tau o nā oloa, wha tusa i le masina i luma atu. Ma wha ma wina i le si tia o le tau o loa tau whaatoanga, ai o ulu, paule nā o le oloa lea na wha ma wina le pau o la tau tau whaatusa, isi o loa i le maketi, lea na o atulawa i le 5% le si tia o la tau tau. O ta amu le masina le o iuni e ui o le tele o ta amu sa whaatau le maketi, ai na si itai fo'i
ma o lātou tau tusa o le whātala iwa 5 sene le kilokalama. A tusa ia Union Lua 5 na tele atu ta amu le na maua le maketi ma pa ui foi foi o lātou tau. Ai mo le sfulua masina e o mai ia Union Lua 1 a tusa ile sfulua masina ilu matu o wha mawina lava le whaititia o ta amu maua ai pa ui foi o lātou tau le lua tolu pa sene. O popo ile marketing si tia le tele ile masina talua yo uni le fitu wafe fase lau fase fulu kilokalama. Ma wha mawina ile tele o popo maua amata maile masina o me lua o lua ono. Peitai, na si itai fo ile tau ile tolu pa sene po le tala se fulu lua sene le kilokalama. Fa atusa ya Union Lua o lua 5 na tele popo sa maua ma si ia tuai fo i maulato tau. Tusa po fea te sa wai. Ai ole tā ua o le tangata, o le malo si anga le naulo au mai ai le anganga o le whaaso atu i le isi o uso a tangata. O le talitonunga le naulo sunga ka luma bes, o le taita i le UK Charity National Association for Children of Alcoholics, o le NACOAA, po le asosi o whaapitoa mō whanau a mātua wa a fio langa i le awa malosi. O sui le asosi le nā le ano lato wa si le Campus of Hope le mai aso le nei. Matalano ai ile lato fo inga alwenga whaatino, wa fuai ona whaawau pia le mato lato tangata fsoswani ai, i whana wa afia so i fua ona o isi tangata, mai o le alem fai foi ona o lato whaangalo le ase singa ua whaia, ile lotoa o lo tausi ai whana wa Samoa, le wa whaina so i fua ona o isi tangata. Mawhaftai ai fo ele pulengo le Campus of Hope le abanoa whelo ai, ma le sunga Callum, Josh, Jan, Mascot. Ma mati ai le whaamanuia mo le lato Chasing Yesterday Marathons, lea nā fuai ono o mai i Samoa. Tala nao tai au lau Samoa Entertainment TV mai i pia, ai tulilo mai tala iau vai whanua i le fia nanei.